Yiem 1976, Zeuz Gauv Jiem caux Zeuz Juov Mengh, ninh mbuo maaih biaa hmuangv mienh yiem ศูนย์เชียงแสน จังหวัดเชียงราย duqv liepc hnyouv dingc fim oix daaih yiem Meiv Guoqv cingx daaih hmuangv doic bieqc รถเมล์ njiec sien lorh, bieqc cie ndaix, ndaix jiex lungh, daaih taux Aa^me^li^gaa njiec naaiv Michigan, maaih Aa^me^li^gaa sponsor daaih taux nzangc ndaix ciangv, zipv ninh mbuo mingh liepc jei ov zaeqc yiem naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung. Daaih taux ih hnyangx เดือน 5 วันที่ 23 2026 naaiv, mbuo mienh duqv daaih taux Aa^me^li^gaa deic-bung duqv 50 hnyangx, zuangx Meiv Guoqv Iu-Mienh cingx daaih liepc fim zoux mv norm wuic, se weic zuqc ninh mbuo koi duqv domh jauv dorh duqv zuangx mienh daaih taux Meiv Guoqv yiem naaiv. Daaih taux lomh nzoih zuangx Iu-Mienh se dauh dauh duqv kuh yiem kuh nyanc, yaac zongc zingh ninh mbuo biaa hmuangv mienh dorh duqv mbuo Iu-Mienh daaih taux naaiv. Ih hnoi ninh mbuo liepc norm domh yinh wuic 50 hnyangx naaiv yiem Sacramento, Leiz Yauh Cong fiev diuh nzung daaih bun ninh mbuo biaa hmuangv mienh. Yiem naaiv norm wuic naaiv, mbuo lomh nzoih caux jienv mingh muangx nzung, mangc gaax ninh mbuo saa-liangx nyei mienh oc. Mangc gaax zoux duqv ndongc haaix nzueic, ndongc haaix kuh mangc, mbuo yietc zungv caux jienv mangc. Tov laengz zingh camv. Nyuoqc meih mbuo mbenc jienv zuov muangx mv diuh nzung cuotv mbuo nyei gu'nguaaz-fun, dauh dauh tingx jienv a'hneiv yie hiuv duqv aqv. Mbuo zuangx mienh yiem go ndongc haaix yaac maaih, yiem fatv ndongc haaix yaac maaih, ziex norm guoqv dangx hnyouv jiex mbuo Janx-Lauv deic-bung, mv norm hoc, mv norm buangh dauh ninh mbuo mv nqoi nzuih. Jien-fouv mv nqoi nzuih bun ninh mbuo daaih dangx zuqc yietc norm guoqv nyei buonc hnangv mv daaih. Jiex liuz norm-norm guoqv mbuo Iu-Mienh duqv daaih taux naaiv houc. Tov bun domh nzoih a'hneiv jienv mingh. Yangh ih hnoi naaiv borqv mbuo nyei siouc nyuonh, fingx mbuo Iu-Mienh maaih zeqc naanc, a'jang ninh mbuo buov yaac zeiz bungx gan lungh mingh mi'aqv. Wuov mbuo dauh dauh njien-youh baengh orn nor oc. Yie naaiv mingh a'hneiv aqv. Yie bun ninh gorngv yietc joux fai i joux, yiem daaih ninh gorngv i joux liuz naaic, dongh norm sou cuotv bun ninh mbuo. Ninh mbuo nyei dangv yie daaih zuqc gorngv waac nyei nor, yie se gorngv diqv dien hnangv oc. Ninh mbuo nyei gengh laengz zingh Yauh Cong, ninh gengh maaih hnyouv hnamv taux mbuo Iu-Mienh, yaac daaih ninh mbuo nyei benx duqv nzung daaih kuh muangx haic. Liuz la'nor ninh mbuo nyei laengz zingh ninh camv oc, laengz zingh camv. Ih hnyangx seix zeiv tin 26 naaiv hnyangx, guinh buangv 50 hnyangx mbuo Iu-Mienh daaih yiem Meiv Guoqv. Gauh Jiem Juov Mengh ninh mbuo biaa hmuangv daaih ndaangc jiex. Yie mbuo mienh camv dingc baengh jienv daaih. Ih hnyangx seix zeiv kuv hnyangx, yietc zungv maaih jangx dingc baengh gamv bun buangh doic. Zueiz nzoih muangx nzung, yie baaux nzung gorngv taux mbuo Iu-Mienh zinh ndaangc yiem Taiv yiem Laauv zoux gong nyei juiz baaux deix. Guangc njiec juiz saa juiz maac, ziangh jaax yiem Taiv yiem Laauv, biaux taux Aa^me^li^gaa, yietc nzengc maiv hnangv loz-hnoi. Zoux liemh ninh horqc dorngh kaux sou zaangc, kaux duqv fin-saeng yaac maaih camv. Maaih deix yaac hoqc duqv doctor, police, lawyer yaac hoqc duqv zoux nzoih. Maaih yiemc hoqc duqv zoux da'laah, haaix eix nangh eix baaux nzung zaangc yaac maaih camv. Maaih deix yiem hingh zoux gong, maiv gunv waaic yiem gong, hoqc hienx hauh hienx nqox. Buangh doic baac jueiv bun nqoi, se zanc jaa-dingh hnangv haaix yaac maaih nzoih. Maaih nyaanh buo deix maaih duqv biauv fangx nzueic, maiv maaih nyaanh daanh faanh cingv duqv jiex apartment yiem. Hmuangv doic dongh fiem, yiem apartment gorqv funx njien-youh. Hmuangv doic maiv dongh fiem, maaih taux biauv fangx yaac maiv njien-youh. Hmuangv doic maiv dongh fiem, maaih taux biauv fangx yaac zuqc maaic bun nqoi. Hmuangv doic tormv eix dongh fiem, maaih taux biauv fangx gengh buatc mbuo njien-youh.